Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Yafikanso nthawi ya programu ija ya zaulimi pano pa Mzati. Ine langa dzina ndi Crispin Dzimbiri, malo mwankozi komanso mulusi wa programu imeneyi Mese Mazi Akaola. Pamakina pali Josomera. Tili kuno kwa Group Village Chimwala TA Chikumbu mboma la Mlanje, kumene tifuna ticheze ndi alimi kuchokera ku msika wa Njala EPA. Kumeneku kumachitika ntchito za ulimi osiyanasiyana, maka wa mbewu zakasakaniza. Akulima mbewu zosiyanasiyana koma mosakaniza potengerano ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Bungwe la CAD limene timatchula kuti Churches Action Relief Development CAD ndi limene likuthandizira alimi kuno ku msika wa Njala EPA kuti azichita ulimi umenewo, komanso mosogozedwa ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe lija la Bread to the World. Nawo tabwera kuno chifukwa china ulino kuli chionesero cha zaulimi. Ataphunzisidwa ndi alangizi anati ayi tifuna no tionesere zimeneno tinaphunzisidwa ndi alangizi kuti zabala zipaso zanji. Chimene ndikupempheni chonena kuti tikhalire limodzi pamene ndifuna ndicheze ndi anthu osiyanasiyana, alimi komanso alangizi, kwingakhalenso akuluakulu kuchokera ku bungwe limene la CAD, ngakhalenso ku bungwe limene la Bread to the World, kuti atifotokozere zokhuzana ndi ulimi umene ukuchitika malo ano. Mmodzi mwa alimi amene ndawapeza pano ndi amene wandi Mai Edina Gray, ndi choncho? Muli bwanji? Tili bwino kaino. Tili bwino. Zikomo. Tafika kuno chifukwa chonena kuti kukuchitikira chionesero cha zaulimi. Tatifotokozerani kuti ulimi umenewo munawuyamba bwanji, chinaliso chaka chanji? Ine ndizina langa ndine Edina Gray, amene ndapezeka pamunda pano pali ulimi wakasanganiza. Ulimi umenewu unayamba chaka cha 2023 mu November. Ulimi umenewu ndi wakasakaniza mitengo ni mbewu zina zosiyana-siyana, monga mukuona pali nthochi, mitengo Christian, mapulesi, komanso zina zosiyana-siyana, chimanga, amalikodi, nsasi, chamwamba, mitengo yambiri imene ili nyumba yobwerezesa nthaka munda. Ulimi umenewu atabwera akhadi anatipeza kuti tifuna ndipezese malo oti tilimepo ulimi wakasakaniza mbewu ndi mitengo. Koma amene amatuza timaona ngati anthu watu akufuna kuti kusongonezera mapologalamu athu pakakanire kuti asanganize mbewu mitengo zasiyana-siyana ndi ujeni zingagwire ntchito. Koma kenako tinavomereza ndi ani nyumbawo ndi afumu anavomereza ndi ani mundawo. Titavomereza tinaona kusinthika, anatibweresera mitengo ija monga mukuona nthochi, mitengo yosiyana-siyana imene ili mundamu, mbewu zosiyana-siyana zimene zili mundamu, tikuzala mophatikiza mosakaniza. Kenako anamba kumati bweresera zimanyowa kumayikamo ngati za mpunga, kupanga zina natikamo. Kenako ndithu titasalaza bwino. Kenako titazala mbewu zathu zija tinaona ndithu zikusintha zikubwera zobiriwira zabwino zooneka bwino. Kenako chinayamba ndi chimanga. Tinaona chimanga kumatina tilefeteza nangothira mankhwala athu amazomwe timaphunzitsira ndi zina mfeteza wa mbeya ndikuthira, koma chimanga chinabereka chimene chinali chimanga. Ndipo tinaona kusintha kwa nthaka mmene amabwera akhadi, nthakayo ili yofira yopanda nthaka yosaoneka bwino ndithu ngati pompa pa imayenepa. Koma khadi yatasonyeza zimene upangiri umene tinapanga nthaka inamba kutani kusintha. Ndiye muone tikaponda tikapita munda umene kuli mbewu zathu zakasakaniza tikungoti pofu kulika kuti mitengo yomwe anatipasa akhadi kuzala munda muja inali yonse yonjezera nthaka chonde munda kuti kubwezeresa chonde chija kuti nthaka yathu isinthike. Ndiye tinaona kuti ulimi wakasakaniza ndi ulimi wabwino ndithu, ndipo timachedwa mbuyo monse muzikana kuti mapanga chonchi mwina bwezi tili pena pache. Tuka pa chaka chimodzi chomwe chisomwe chaka chinati taona kusintha kale mmene mukona zina ndi zinatamba kuchosa muziona sasi zija tachosa momu. Komanso mapulesi ndiyo akubereka, komanso mapapaya akubereka, komanso chimanga kamene kandi kachitatu munalisona ndolo tinachosa kudziwika kuti ulimi umene wakasakaniza mbewu ni mitengo ndi ulimi wamphamvu ndipo ndi wabwino watithandiza. Ndipo khadi yationesa masomphenya athu pasogolo. Mukusiyanisa bwanji kupatula mu zokolola zimene mwatchula kuti mukutha kulima katatu pa chaka, komanso chikakhala chimanga chomatuluka ndithu cha thanzi chikulu, koma pa nkhani yokhuzana ndi kumunda kasamalidwe kakumunda siwopasa bize poyerekeza ndi ulimi ongolima mbewu imodzi pamalo? Ongolima mbewu imodzi pamalo ndi ulimi wachabe.
chifukwa mbewu ija ukailima pamozi kamozi kaja kauza lapo chimanga monga amene inakutira ng'amba mwina watalikana ni sinje iya iwo andikira nsinje ndiye kuti kangochulapo mbewu ijaso bwinonso wathera pati wathera pomwepo pomwe ndikasakaza amene tachosa chimanga nthochi asaleli muti momo nandoloso tachosa mapulesiti kudya mapapa yetu komanso muli monga achamwamba amene yani mankhwala agilisindia ni mankhwala amene kupaso zowenjezera nthaka munda nizosiyana zili munda mutikachosa china tikusala momo komanso tikuzala china tingosinthana lekuti pakhomo pathu pakhoza kukhala pamwana ali lenji chifukwa tazala zinthu zakasintha zoti zingatibwezere ndalama pakhomo pathu china chikuchoka china chikubwerapo china chikuchoka china chikubwerapo chokhuza ndalama. Pokhala lead farmer mungalimbikise bwanji alimi amene azungulira kuno ku msika wa Njala EP kuti azichitako ulimi umene wakasakaniza? Ine monga ine lead farmer kualimbikisa anthu ndikhoza kualimbikisa komanso nayambapo chifukwa mugulu mwathu muli anthu 20 pa anthu 20 anaphunzira pamene pa zimene tikuchita pamene pa aliyesenso akuzisambusa pamene pa kumakapanga m'maminda mwawo kuoneka kuti zinthu zikuyenda komanso tili ni magulu ena ang'ono oti apa palibe monga ine lead farmer nimapita kwa afumu kusonkhanisa sonkhano mafumu ena amene abantu awo asakutengapo mbali ndikuwauza kuti afumu mweneleka mwauze anthu anu atengepo mbali kulima ulimi wakachani wakasanganiza nimene mukatithandize ife pasogolo chifukwa kuti tililire izi za mafeterezers singatithandize fetereza masiku ano ndo odula kuti ukampeze koma apa pachitilizapo fetereza ni manyowa basi panga kambeya kathu kuti ani zimejazo kutithandiza ndi anthu maudye na ang'ono ne mathandiza motero. Tathokoza kwambiri ang'ono. Tathokoza kwambiri. Munati zina lija Edina Gire. Lead farmer. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mene tachezera ndi msogoleli wa alimi kapena kuti lead farmer pamalano ochitira za ulimi msika wa Njala EP ndichezekonso ndi mmodzi mwa alimi apa malo pano. Amayi tasenderani pafupi tamva kuti inunso ndi mmodzi mwa alimi amene mwalandira nawo maphunzira mwachitakonso mbali yanu poyamba atatuzani dzina lanu? Dzina langa ndine Priska Daftala. Priska Daftala. Mukusiyanisa bwanji ulimi wakasakaniza ndi ulimi umene mwakhala mukulima mbuyomo kadi isanabwere kuzakuphunzisani? Kusiyana kulipo kwakukulu kutengera ndi mmene kale zinalili mmene timakololera kale ndi panopa ndi zinthu zosiyana chifukwa kale munda wanga ndi waukulu komano ndi makolola thumba limodzi ndi hafu koma panopa chaka chino chomwe ndinalima ndipo ndinakolola matumba 7 achimanga koma osayika fertilizer osayika somankhwala. Simunayike fertilizer? Sinayike fertilizer nangopanga manyowa basi. Ndi chimanga chokha chimene munalima kapena munaphunzitsidwa kusoka limidwe ka mbewu zina? Ndinalima chimanga, ndalimaso nsasi, ndalimaso mabulosi, ndayamba kudya nthochiso zili mgulu limene lolo chifukwa munda wangaso uli ngati umozi mwa munda wa Chisanzo. Nsasi amakuphunzisani amakulimbikisani amakuuzani kuti muzilima amati zimagwira ntchito yanji? Nsasi zimagwira ntchito magulu atatu zomwezo amatha kuungulamo kupanga mafuta akazinga momwemo amapanga mankhwala aziwengo omweso ndi mankhwala azimayi. Azimayi? Utani? Nanga simango kuti mankhwala azimayi mwina nkutheka ali wazimayi ena akakutionera kuti mvera alinazo nsasizo koma sadziwa kunena kuti ndi mankhwala. Asasi ndi mankhwala azimayi kumbali ngati ya makono kumuzi ngati kwathu kuno. Kumbali ya mmatawuni samazikhala nazo busy komano kumbali ya kumuzi kuno anthu amakhala nazo busy. Chitichedwa apo kwambiri pamenepo tamvesesa mene matero. Koma pali alimi ena amene amakakamirabe ulimi wakalekale ulimi wa makolo mungapemphe kapena mungawazindikirise bwanji zakufunikira kuchita ulimi wakasakaniza? Alimi amenewo ningapemphe kuti asatire ulimi omwe tikupanga osatembenuza mizere ongo komanso osagwisa ntchito fertilizer panopa fertilizer wadula kuti tikipite mastolo tikupeza ati 80,000 thumba ndiye kuti alimi ngati ifeyo komanso ife ndi anthu ngati ovutika kuti tikakwanise fertilizer matumba awiri sitingakwanise komanso fertilizer uja akumaotcha ujeni nthaka yathu ndiye tinaona cha nzeru bungwe limene litatiphunzitsa ndipo ine sini malakalaka kulowa gulu bungwe limeneli koma nditangophunzira komanso kumva nimene zinthu zikuyendera ndinachitenga cha Chisanzo kuti zimene zintakhala kundayerekeza bwanji kumunda kwanga ningaone kusintha motani koma panopa ndilimbikise alimi amene akundimvera kuti asamagwirise ntchito fertilizer wa kustolo azigwisa ntchito fertilizer opanga tokha ngati fertilizer mbeya komanso bio fertilizer
tathokozani akadi amene akuphunzitsani upangiro umenewu. Ineyo akadi tikuwathokoza chifukwa yoti njala nyumba mwanga inalimo, komano pano pamene ndikunena matumba 3 achimanga ali mnyumba. Ndikuwathokoza bungwe limene kuti likazamatisiya tizakhala taphunzira zambiri, tizalirira komano sitizalirira kwambiri chifukwa yoti atiphunzitsa ndipo pano pa njala sitizayionaso. Ndiye ndikuthokoza kadi pobwera kumuzi ngati kwathu kuno kwa Chimwala, kwa group ya Chimwala, atiphunzitsa zambiri pano pa masomphenya ndiye tili nawo. Anathu kusogoloku nawonso akazapitiza zimezi azaona sogolo lawo kuti ndilowala. Tathokoza kwambiri. Zina lija mnati? Priska Dafta, membala wa gululi. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Amene nda Priska Dafta, mmodzi mwa alimi amene akuchita ulimi pano pa malo ochitira za ulimi ku msika wa Njala EPA kumeneno tabwera chifukwa choti kuchitika chionesero. Ataphunzitsidwa ndi zathu abungwe la kadi, anati ayi bweraniso pano muzaone zimeneno tinaphunzira zokolola zake zosatira pa maphunziro amene tachita. Tipitirebe kucheza ndi alimi komanso alangizi amene ali malo ano. Chimene ndipemphe chonena kuti musasunthe, musatalikire kuti timve kuchokera kwa alimi ena komanso alangizi kuchokera ku kadi, angakhalenso mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku bungwe limene la Bread to the World limenelo limathandiza bungwe limene la kadi kufikira alimi akuno kwa mfumu yaikulu Chimwala boma lino la Mlanje. Tiyeni tikhalire modzi pamene tikupitirira ndi programu yathu ya zaulimi pano pa Mzati. Tikupitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene tawapeza pamalano pamene pamachitikira maphunziro a zaulimi wakasakaniza. Monga ndanena paja kuti tili kuno kwa Group Village Chimwala TA Chikumbu mboma lino la Mlanje, ndi kunoko ndi kunsika wa Njala EPA. Ndilinso ndi ena mwa anthu amene ali pamalo pano ndifuna ndicheze nawo, atifotokoza zina lawo komanso atilongosolera experience yawo imeneno apeza kuchokera mu upangiro umene aphunzitsidwa ndi bungwe la kadi pa nkhani yokhuzana ndi ulimi wakasakaniza. Ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Lester Chikumba amene ndili mwini mundawu komanso lady farmer. Ndithu. Abungwe la kadi akhala akuphunzitsani nkhani yokhuzana ndi ulimi wakasakaniza. Tatifotokozerani mwinano ndi ziti zimene mwaphunzira kuchokera mu ulimi umenewu. Ndizoona abungwe la kadi atiphunzitsa ulimi wa kasakaniza. Mwachidule ngoti atiphunzitsa nkhani ya ulimi koma munjira zosiyana-siyana. Gawo koma tilili ndi gawo la kasakaniza. Pachiyambi sitimaziwa kuti tingathe kuzala mbewu komanso mitengo yobwezeretsa chonde kapena ya zipaso. Koma chifukwa cha njira imeneyi taziwa kuzera mu maphunziro awo moti panopa ndimene ndithu tikulimira tikusakaniza mbewu, mitengo ya zipaso komanso yobwezeretsa chonde munthaka. Zimenezo ndithu tikuzala zosiyana-siyana, tomato, achimanga. Ndipo ambiri akumakhani mafunso kuti zikutheka bwanji tikuona mitengo kumaphatikiza ndi mbewu zina achimanga kaya sawawa chani zikutheka bwanji. Nde mwachidule chifukwa choti amati mulandu wa pamunda umathera pamunda, timatenga anthu aja kukaona kuti mukuona bwanji. Ndipo sakusiyanisa amene akungozala padera kapena ife tikusakaniza, zikungooneka ndithu mwabwino mucha kuzera maphunziro awo. Ndi mbewu zanji zimeneno mwina mumazisakaniza? Ndi mbewu ina iliyonse imene mungathe kuisakaniza ndi mbewu inzake kapena pali mbewu zenizeni kuti kandi chimanga tiyelekeze mwina kuphatikizano ndi zipaso zakuti kaya ndi nandulo nsawa zimene mwatchulazi mwina tiphatikize ndi mbewu zakuti kapena mbewu ina iliyonse ingathe kuphatikizana ndi inzake? Mbewu ina iliyonse ikhoza kuphatikizana, kumano kwambiri chimene tikumayang'ana ni mbewu zoti zizikhala ngati zikupasana phindu kapena zikupasana chakudya. Mwachisanzo kuzala chimanga ndi nyemba. Nyemba zija masamba akalakatika ndekuti zikubwezeretsanso chonde munthaka mucha. Tikazazala chimanga china ndekuti chizikadya nthaka imene yachokera kunyemba kucha. Mazalidwe amakhala otani? Chimanga pomwepo, nyemba pomwepo, chipaso pomwepo, phandiro limodzi lomwelo kapena